arkadaşlar, yeni logomuz 7 yaşındayken yaptığım Lego koleksiyonumun eskilerinden. Teknik serisinin 2014 yılı ürünü 42028 numaralı Bulldozer. 617 parçalı oluşan Legomuz ile 2 farklı model yapılabiliyor. Legomuzun kutusundan 5 paket grubu ve 2 modele ait ikişer yapım kılavuzu çıkıyor. Bu tarz videoların devamını yapabilmem için kanalıma abone olur, videolarımı izler, beğenir ve paylaşırsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek üzere, bay bay.